hokon arleng along towarlang pon dagapita PWD road division atom ing samri koila mati hawar along penkailo kilometer pon hor lang so lang tuk biarong along hokon arleng along puadim arwi kejang kete piga joine towarang pong chitim lang pon daglo hithi kulat kedam kebang atum siksak peglo bonta pini penni pripleng dera pita PWD atom ing samri lang laposan pulote PWD road division atom asai kache klem klang taxi klang daglo inglong ke dora atom kedam kewang kisung tunang towar khai no putak ako non pen batahini apong arwe kejang lang ke thehir kang tangra ka joine nor lang so lang tuk berong along hokon arling along ke lang ki do lang pong mate cover alignment ki be joine lang ke te hot pon daglo labang so adim ke ching si cover khai no ke ching ke ithi re prang pen lokhai no ke ching ke la so dim thot jakong pa chekloni phai ke bhom kuraning ve lapen jakong pa chekloni phai kresi urmianing ve jirlo por malom pen arve jasmet pet janglo lapen non ke kai ke kachaleng tawar lang ke pon plina joine inglong ahwar ke dora tumate lokhanan charong upper diagram lokhiram rong pararong phangcherop kanari lapen mairong ara tumpatimi koilamati dormi etialong kewang keda matum bike cycle lapen mahindra pega bakri motor tumta chelengone pinlo labang so dim tawar heno daga dim pini anianta borpathar PWD road divina tumthang asai dengpon pelang laposon jong se kaslam thorserak je phansai dengpon pe pulote se kachelang atum jasme pet sungwekpo labang so dim non pini pina ambong PWD atum longle or parmera langkepali langpong mate cover line kethom bak bipon pulote langkete hot laposon khaino abedaji pota kacheleng ratum sodak pen raratum lapen tereng langso JB Singh rong pin pen Prabjan pen kasalam serak Japan PWD department atuma pan choning ripon Chokiala pen Philip Tisoloti Kimi News Karbianglong